Онтон Алдаҥҥа алтыс төгүлүн министр оонньуу ыытылла турар. Бу сырыыга даҕаны сэттэ хамаандаҕа 16 киһи кыттар. Кэлэр сюжеппыт быйылгы оонньуу туһунан буолбакка, ааспыкка кыттыбыт дьоҥҥо туох туһаны аҕалбытын туһунан буолуоҕа. Министргэ оонньообут ыччат билигин үрдүкү дуоһунаска үлэлээтилэр дуу, суох дуу? Кинилэр бырайыактара төһө олоххо киирэн эрэллэрий? Бу туһунан Екатерина Аммосова анал репортаһын көрүн. 2009 сыл Хаҥалас улууһа олоххо көхтөөх көрүүлээх эдэр дьон миниистир диэн бастакы республикатааҕы дьылыбыай оонньууга түмсэллэр. Сонун көрүү киэҥ билии түһүлгэтигэр алта хамаанда күөн көрсөр. 2009 сыллаах хамаандалар халайааччылара балай да бэлэмнээх дьоннор бастакы оонньууга кыттыыны ылбыттара. Билигин бу кэлин сылларга бу оонньуу таһыма улаатан, эйгэтэ кэҥээн, мээнабар араас хайысхаттан эдэр дьон кыттыыны ылар буоланнар бэйэлэрин кыахтарын, бэйэлэрин билиилэрин, көрүүлэрин, таһымнарын көрдөрүөхтэрин сөп. Дьэ итинник президент Егор Борисов тус бэйэтин көҕүлээһинэн ыытыллар миниистир дьалабыай оонньуу сылтан сыл хабар эйгэтэ далааһыннанан саҥаттан саҥа таһымҥа тахсар. Өй-билии түһүлгэтигэр олох араас салаатыгар үлэлии-хамсыы сылдьар ыччат дьону сэргэ студеннар, үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ кыттыыны ылаллар. Бу аҕыйах 4-5 хонугу үлэни кытта тэҥҥэ сынньанан курдук ааста. Үөрүү-көтүү эйгэтигэр үчүгэй баатык мунньустан бары команда үлэлиирин көрдөрдүбүт. Ол иһин эрэ кыайдыппылаах биһиги. Сүдү командабытын тэрийэн үлэлээммит. Маныаха киэҥ билиилээх, көхтөөх ыччат тобуллаҕас толкуйа, булугас өйө, олоҕу ураты сэргэ хараҕынан анаарыыта өссө ырытыллан-чочуллан баран, бүтүн Саха сирин кэскилигэр суолталаах буолар. Итинтэн аҕыйаҕы холобурдаатахха, тыа сирин уунан хааччыйыы, элбэх оҕолоох ыалларга сири түҥэтии, туризмы сайыннарыы, онтон да атын дьаһаллар олоххо киириилэригэр бу оонньуу сабыдыала кырата суох. Маны таһынан бырайыактартан тирэҕирэн аныгы технологияны туһаныы, инновационнай сүүрээни киллэрии кэҥиир. Биһиги предлагайдагы проектпыт агротехнопарк билим буона реально уже хайаан эрэлэр то уже активнее баһарбыттар окончательно то ол нине атын нэһилиэктэринэ көрүллэр билин Өктөмҥө ол агротехнопарк оҥоһуллуохтаах а так өссө мин билэрбинэн ферма предлагай биэрдилэр Алекма ол проект плана билигин вечерний компания бар отору баар инвестиционный туоха тиийэҕэ Бу үлэ түмүгүнэн холобура оонньуу түмүгүнэн биһиэхэ ыччат правительствота диэн орган тэриллибитэ. Ыччат правительствота бэйэтин этиитин эмиэ киллэрэр. Оонньууга этиллибит проекттар правительство таһымыгар эмиэ таххан ханнык эрэ хайысхалара правительство олоҕугар эмиэ этии быһыытынан киирэн дьүүллэһэн кэпсит эмиэ правительство чилиэттэрэ бу вопростары араас өттүттэн көрөннөр эмиэ бэйэлэрин үлэлэригэр эмиэ туһалаах быһаарыны ылаллар диэххэ наада. Ханнык баҕарар бырайыак түгэхтээхтик толкуйданан, ымпыгар-чымпыгар диэри суоттанан оҥоһуллар. Ол быһыытынан дьылыбый оонньууга этиллибит ыччат санаата олоҕу хамсатарга, сайдыыны түстүүргэ төһүү буолар. Холобура, былырыыҥҥы оонньууга үһүс миэстэни ылбыт от күөхтэр хамаандаларыгар Хатыыстыыр нэһилиэгин сайдыытыгар сыһыаннаах сорудах бэриллибитэ. Онон нэһилиэк кэскиллээх тосхолун бүгүҥҥү күннээх олоҕу-дьаһаҕы уонна кыһалҕаны кытта холбуу тутан толкуйдаан таһаарбыттара. Бу таба продукциятын таба туһанан атыыга таһааралларыгар, уонна бу тимир суолу туһанан бу кинилэр табаардарын Дальний Восток буолбакка бу Тихоокеанскай региоҥҥа эмиэ таһааран атыылыырга. Туристическай улахан база оҥорон бу тас дойдуттан дьону ыҥыран, сынньатан, онтон туристическай бизнес сайыннарарга диэн проект оҥорбут. Миниистир оонньуу биир соруга кадр бэлэмнээһин. Онон мантан тирэхтэнэн саҥа аартыгар ыйбыт, суол-иис тобулбут ыччат дьон элбэх. Кинилэртэн биирдэстэрэ Геннадий Васильев Уус Алдан улууһун инновационнай салааны сайыннарыыга улуус баһылыгын солбуйааччынан үлэлиир. Эдэр салайааччы 2010 сыллаахха миниистир оонньууга кыттыбытым улахан уопуту биэрбитэ диэн бэлиэтиир. Ол оонньуу кэмигэр биһиги ыччаттар тиийэн бараммыт биһиэхэ сүрдээх улахан темалары биэрбиттэрэ, сүрдээх улахан эппиэтинэс биэрбиттэрэ. Ити оонньуу хара манныгыттан ити киһиэхэ эппиэтинэс биэрэн бу дойдум холоро билиҥҥи ханнык кыһалҕага кыһалҕалаах сүрүн боппуруостарын ырытыыга проекка итиннэ улахан болҕомтону кинилэр ылбыттара. Ыччат дьону көҕүлүүр, үүнэргэ-сайдарга кыаҕы биэрэр түһүлгэҕэ кыттыбыттар бары да ити санааҕа кыттыһаллар. Биир хамаанда, биир тыын, сомоҕо күүс. Ойуурдаах куобах охтон биэрбэт дииллэринии, уопсай күүс хаһан баҕарар кыайыылаах. Бүгүҥҥэ диэри кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта сибээстэһэн, хардарыта уопут атастаһан, республика сайдыытыгар өйдөрүн-санааларын холбууллар. Миэхэ биир улахан туһата диэн мин онно бэйэм элбэх саҥа доҕотторбун булбутум. Биһи билиҥҥи көссөбүт, билсэбит, олохпутугар, үлэбитигэр, күннээҕи олохпутугар даҕаны холобура бииргэ арыаллаһан кэпсэтэн доҕордор курдук билигин сылдьабыт. Атын регионнарга мин Дальний Востокка билэрбинэн оннук деловой оонньуу биһиги курдук уровеннаах суох буоллаах. Ол иһин оттон для кадрдара маннык эрдэттэн хайынарарга дьоннору буоларга хайыга футболга бар ди трансферная политика дьоннору оскуолаттан үөтэллэр хайыллар ол курдук эмиэ онно майгынныыр Дьону кытта алтыһарга уонна этэргэ дылы кругозорум кэҥээтэ. Вот биһиги бу хамаандабытынан кварталга биирдэ хайаан да көрсөбүт. Ким ханна үөрэнэ киирбитин, ким ханна үлэлии киирбитин барытын кэпсэтэбит, билсэ сылдьабыт. Ити курдук миниистир дьалыбай оонньуу дьоһуннаах көрүүлээх ыччаты түмэ тардан Саха сирэ кэлим сайдыытыгар улахан оруоллаах. Онон быйылгы Алдан куоракка ыытыллар түһүлгэҕэ республика бастыҥ ыччата түмсэн биир сүбэнэн сонун бырайыактарын таһаарыахтара. Екатерина Мосова, Саха сирэ, күнтэн күн.